Toma uno y única. Estamos aquí con Engracia Villar, de Casa Alcano, ¿no? Sí. ¿De qué pueblo? De Combo del Coto, Cámara del Narcea, Asturias. ¿La parroquia? Vegalagar. Pues vamos a ver aquí esos cantares que se cantaban por aquella zona. Tú... Pues mira, yo soy un, pero yo muy largo. Bueno, hombre, no pasa nada. ¿Y qué cantabas? ¿En la romería o cuando estabas haciendo...? Cantaba lo que estaba con las cabras. Ah, mira. Bueno, pues vamos a oírlo. A ver qué tal llegue. A ver cómo suena, gracias. Y una mañana de San Juan, cuando Gerenedo iba a dar agua a su caballo. Mientras que el caballo bebe, Gereneldo echa al cantar, la hija del rey que lo oyera, ya lo mandara llamar. Gereneldo, como eres galán polido, si fuera rico de hacienda, de hecho esa sería la rama que se casara contigo. Como soy vuestro criado, señora, burláis conmigo, no me burlo, Gereneldo, que de veras te lo digo. Pues vamos, señora, vamos a lo comprometido. A las 11 come el rey, a las 12 está dormido, 7 vueltas dio al palacio y otras 7 dio al castillo. De las 7 para las 8 la escalera se ha subido. ¿Quién me arroba mi palacio? ¿Quién es ese atrevido? Soy Gereneldo, señora, que vengo a lo comprometido. Perdóname, Gereneldo, que no te había conocido. ¿Quieres beber o comer? Nada quiero, dueño mío. Se acostaron en la cama como mujer y marido. El rey ha soñado un sueño que de veras le ha salido. O me duermen con la infanta o me roban el castillo. Coge la espada en la mano y al cuarto de ella se ha ido. Los encontró en la cama como mujer y marido para matar a Gereneldo, que lo cree desde el niño. Para matar a la infanta queda el reinado perdido. Pongo la espada en el medio que le sirva de testigo. Levántate, Gereneldo, levántate, dueño mío, que la espada de mi padre esta noche durmió conmigo. ¿Por dónde voy a ir que no se haya conocido? Por esos campos abajo cogiendo flores y lirios. Gereneldo se tropieza con el rey. Gereneldo quedó descolorido. Si te casas con la infanta o no eres hombre de bien. Yo casarme no, señor, tengo una promesa hecha a la Virgen de la Peña. Mujer que duerma conmigo, nada de casarme con ella. Allá arriba en Lombardía hay una noble ciudad, nombraron al condenado de capitán general. La condesa que lo sabe no cesaba de llorar, porque llora la condesa, porque tanto sospechar. Lloro porque me dijeron que te ibas a marchar. Si te lo han dicho, señora, te han dicho la verdad. Si a los 7 años no vengo, a los 8 casarás. Si eres mujer de bien, a buscarme tú irás. Pasaron los 7 años y el conde no viene ya. Cómpreme la ropa, padre, que yo me voy a marchar. No la quiero de seda ni de esa que cuesta más, yo la quiero de esparto, de esa que llaman sayar. Se vistió de peregrina y a buscarlo se marchó, anduvo 7 reinados, nada pudo encontrar. De los 7 pa' los 8 con 2 pajercitos dan, pajercitos, de quién son aquellos caballos que por la ribera van. Del condenado, señora, mañana se va a casar. Y ha matado los corderos, tiene cocedito el pan.
Pajecitos, pajecitos, vos me llevaréis allá. Eso no lo haremos, señora, eso no lo haremos ni tal. Que nos marchan los caballos y no los podemos encontrar. Si vos marchan, que vos marche, tengo con que los pagar. Y en mis carteras llevo un doblón y un pico más. Fueron andando el camino al castillo de bondad. Déme la morna, don conde, que bien me la puede dar. Echa mano a las carteras y dos reales de plata le da. Esto es muy poco, don conde, a lo que usted suele dar. ¿Da dónde es la peregrina que tiene gracia de hablar? De Lombardía, señor, de aquella noble ciudad. Que se cuenta peregrina, que se cuenta por allá, poco bien y mucho mal. Que se cuenta peregrina, que se cuenta tanto mal. El condenado señor mañana se va a casar y ha matado los carneros, tiene cocedito el pan. El conde que la conoce de gozo se echa a llorar. Pajercitos, pajercitos, los que me coméis el pan, agarrármela por la mano y llevármela a pasear, que los amores primeros no se pueden olvidar. ¡Ay, muy bien! Larga, ¿eh? Larga. Bueno, pues esto llenó todo el programa. No sé más nada, no. Sabía muchas, pero están olvidadas. Sabía otro también, pero ¿qué? No, eso. ¿Y ahora eso suena? No. Sí, eso ahora bueno. Bueno, pues venga, paramos ya.